Piancilna a lian 46. Egypt ah Jacob le a innkuante pai. Tua ahih ciangin Israel a neih khempeuh tawh a khualzin kipanin Beersheba tunga a pa Isaac Pasian tungah biakpiakna a bawl hi. Pasian in Israel tungah zanin thu gen a, "Jacob, Jacob," ci hi. Amah in, "Hiah om ing," ci hi. Tua ciangin amah in, "Kei pen na pa Pasian ahi Pasian ka hi hi. Egypt ah paisuk ding lau kei in. Bang hang hiam cih leh minam lian khatin tua lai-ah nang kong bawl ding hi. Egypt ah nang tawh kong paisuk ding a, tua ciangin zong keimah in nang kong paipih to kik ding hi. Joseph khut sungah na si ding hi," a ci hi. Tua ciangin Beersheba panin Jacob dingkhia hi. Israel tapate in a pa uh Jacob a tate uh le a zite uh amah puak nadinga Pharaoh in a khak leng sungah a pua uh hi. Amaute in zong Kanaan gam sunga a lam uh a ganhingte uh le a nate uh la-in Jacob le ama suan le khakte ahi a tapate, ama tapate tapate, a tanute, a tapate tanute tawh Egypt ah a pai uh hi. Amah in a suan le khakte khempeuh Egypt ah a paipih hi. Tu-in hihte pen Israel suan le khak Egypt ah a pai Jacob le a tate min ahi hi. Jacob ta u pen Reuben le Reuben tapate Hanok, Pallu, Hezron le Karmi ahi hi. Simeon tapate Jemuel, Jamin, Ohed, Jakhin, Zohar le Kanaan numei tapa Shaul ahi hi. Levi tapate Gershon, Kohath le Merari ahi hi. Judah tapate Er, Onan, Shelah, Perez le Zerah ahi hi. Ahi hangin Er le Onan Kanaan gamah si hi. Perez tapate Hezron le Hamul ahi hi. Issakhar tapate Tola, Puva, Job le Shimron ahi hi. Zebulun tapate Sered, Elon le Jaleel ahi hi. Hihte pen Padanaram ah Leah tawh a neih Jacob suante hi a, a tanu Dinah tawh zong ahi hi. Numei le pasal a vekpi in 33 ahi hi. Gad tapate Zifion, Haggi, Shuni, Ezbon, Eri, Arodi le Areli ahi hi. Asher tapate Imnah, Isva, Isvi, Beria le a sanggamnu uh Serah ahi hi. Beria tapate Heber le Malkhiel ahi hi. Hihte pen Laban in a tanu Leah tungah a piak Zilpah tapate ahi hi. Amah in Jacob tawh hihte nei a, mi 16 ahi hi. Jacob zi Rachel tapate Joseph le Benjamin ahi hi. Joseph in Egypt gamah On khua siampipa Potiphar tanu Asenath tawh Manasseh le Ephraim nei hi. Benjamin tapate Bela, Beker, Asbel, Gera, Naaman, Ehi, Rosh, Muppim, Huppim le Ard ahi hi. Hihte pen Rachel tawh a neih Jacob suante hi a, a vekpi in mi 14 ahi hi. Dan tapa Husham ahi hi. Naphtali tapate Jahzeel, Guni, Jezer le Shillem ahi hi. Hihte pen Laban in a tanu Rachel tungah a piak Bilhah in Jacob tawh a neih tapate hi a, a vekpi-in mi sagih ahi hi. Egypt gamah a pai Jacob a ahi ama suan le khak, Jacob tate zite a kisim loin a vekpi-in mi 66 ahi hi. Joseph in Egypt gamah a neih a tapate nih ahi hi. Egypt gamah a pai Jacob innkuan khempeuh 70 ahi hi. Jacob le a innkuante Egypt ah. Jacob in ama mai Goshen ah amah lam a lak dingin Joseph kiangah Judah ma sawl hi. Amaute Goshen gamah hong pai uh hi. Tua ciangin Joseph in a lengte kithawisakin Goshen ah a pa Israel a dawn dingin a paito hi. A pa a muh phetin ngawngkawi-in tawlkhat sung a kap hi. Israel in Joseph kiangah, "Na maitang mu khin ing. Nang na nuntak lai thei ka hih manin tu-in ka si zongin phamawh nawn lo hi," a ci hi. Joseph in a sanggamte le a pa innkuanpihte kiangah, "Kei paito-in Pharaoh kiangah ka va gen ding a, ama tungah Kanaan gama om ka sanggamte le ka pa innkuanpihte kei kiangah hong pai hi. Amaute pen tuucing ahih manin gankemte ahi uh hi. Amaute in a tuuhonte uh le a bawnghonte uh le a neih khempeuh uh hong paipih uh hi, ka va ci ding hi. Pharaoh in note hong samin note kiangah, 'Na nasep uh bang ahi hiam?' hong cih ciangin, 'Goshen leitangah na ten theih nadingun note in, kote hitaleh, ka pate uh hitaleh, ko na nasemte pen ka neu lai uh a kipan tuhun dongin gankemte ka hi uh hi, na ci ding uh hi. Bang hang hiam cihleh Egypt mite adingin tuucing peuhmah a kihuai ahi hi,' a ci hi.